Roedd dyddgu'n poeni am fwydo'r holl ymwelwyr fydd yn heidio i'r hen lew di ar ôl clywed bod crau'r sanctaidd Sant Gwbert wedi ddarganfod yno. Mi fydd hi'n anoddach na ffordd i'r 5,000 y bychodd. Ar hynny, rhithrodd Will allan o'r dafarn. Daeth yn ei ôl am ein spel yn cario 5 torth yn ei freichiau. Mi fues i'n ffodus a chael y 5 torth olaf gan y melynydd. Maen nhw braidd yn sych, ond mynd o'n y tro, meddai, gan dynnu 2 sywyn allan o'i diwnig. Yn anffodus, nid ti yw'r arglwydd Iesu Grist, so ti dwi'n mynd i ffwydo pawb, gofynnais. Gwenodd Will a dechrau torri'r baran ddarnau bach iawn. Rwy'n cofio pan o'n i'n gogi ddymyddu'n Edward y Trydydd yn ystod y rhyfel creulon hwn yn erbyn Ffrainc, meddai. Roedd rhaid i mi fwydo catrawd o dros 500 o filwyr deirgwaith y dydd, ond fe ddysgus i ddill Ffrengig arloesol o goginio. Y cyfan sydd ei angen yw roi darn bach o bysgodyn ar ben darn bach o fara, a voilà! CANAPE!